Республикӑра сывлӑх сыхлав тытӑмне лайӑхлатассипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Ене куҫса ҫӳрекен 5 фельдшерпа акушер пункчӗ килчӗ. Ҫын сывлӑхне тӗрӗслекен ҫак ятарлӑ автобуссем 2021 ҫул тӗлне республикӑра 21 таранах пулмалла. Вӗсем ҫын сахал пурӑнакан ялсене ҫӳрӗҫ. Фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетесси тата ҫӗнӗрен хута ярасси республикӑра 6 ҫул каялла пуҫланнӑ. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак таранччен 179 ФАП ҫӗнӗрен алӑкӗсене уҫнӑ. Паянхи куна ялсенче халӑха 500 ытла ҫуртра пӗрремӗш пулӑшу параҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав ертӳлӗхӗ каланӑ тӑрӑх, кашни виҫҫӗмӗш фельдшерпа акушер пунктне ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама юлашки 5 ҫулта 500 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Модульлӗ ФАПсем паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑраҫҫӗ. Ҫурт газпа ӑшӑнать, сивӗ тата ӑшӑ шыв кӗрет. Сусӑррисене шута илсе пандуссем вырнаҫтарнӑ. Хӗрарӑмсене сӑнаса тӑмалли, укол тумалли, ачасене йышӑнмалли пӳлӗмсем, эмел тытмалли кӗтес тата ытти те. Малтанласа паха пулӑшу пама пур услови те пур. Кӑҫал тата 26 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Элӗк, Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Муркаш тата Пӑрачкав районӗсене шута илмесен, ытти пур районта та модульлӗ ҫурт пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.